ကဲတရားပွဲစကြအောင်ဒီကနေ့မြန်မာကွန်ဇာတက်ကရက်2024ခုနှစ်ပထမဝါဆိုလ3ခုနှစ်ရက်ခရစ်တက်ကရက်2019ခုနှစ်ဇူလိုင်လ10ရက်နေ့အင်္ဂါနေ့ညနေ�6ချိန်ကဝယ်အမေရိကန်နိုင်ငံနီဗာဒာပြည်နယ်လတ်စပီကာမြို့ဆီယာဓမ္မကျောင်းတော်အတွင်ဝယ် လတ်စပီကမြို့၌နေကြကုန်သောဆေးရဓမ္မကျောင်းတော်၏ဘီစီ၄ပါးဒါယကဒါယကမမြဖြစ်ကြကုန်သောမြန်မာမိသားစုများကအပစင်အင်္ဂါနေ့တိုင်းကျင်းမှုကျင်းမအတိဓမ္မပွဲတစ်ပင်၌ဟောကြားမိတရားကောင်းစဉ်၄ကတော့စရိယာ၃ပါးအမိယတရားတော် စရိယာ၃ပါးဘာတရားတော့ပါလဲစရိယာ၃ပါးတရားတော့เนาะစရိယာ၃ပါးစရိယာ၃ပါးเนาะစရိယဆိုတာအကျင့်စရိယဆိုတာအကျင့်ပါပဲเนาะဝိစာစရဏတမန်တော်စရဏဆိုတဲ့အကျင့်ပါပဲဒီကလည်းအကျင့်ပါပဲဒီကတော့စရိယဆိုတာဖရာလောင်းတို့အကျင့်တွေပေါ့ Sariya dong ba sora loka shirana dong ma lare dirina ne bioya meso yenda loka ta sariya ye nya da da sariya ye bauda da sariya ye subido dong miu senda yin lare na loka da sariya nya da da sariya bauda da sariya ndi tei do sariya yo sura shirana dong ma lare bali do wata yin kibare Di sariya sora ajin, ajin sora phaya phit phu yan jin na jin sin ni bo. Phaya long jin sin ni bo. Sariya na parami do parisaga sora dabo jin ga la khat sin sin du du ba ba. Parami se ba lu byo yin le ya da ba. Da ba mai ဖရာလောင်းပါရမီဖြည့်ခြင်းရဲ့အကြောင်းလောဝင်းအကျင့်ချုပ်ဂုံထုဝိရဒ္ဓပိုးပြီးတော့တည်အောင်ဆိုပြီးတော့စရိယာ၃ပါးလို့ကြားမိတော့ဖွဲထပ်လာတယ်။နောက်ပါစာကဆွန်ချင်းချင်း၅ပါးဆိုတယ်ဒါလည်းပါရမီတွေစရိယတွေပါပဲ။အဲစရိယ၃ပါးထဲမှာပထမဦးဆုံးဖြစ်တဲ့လောကထစရိယလောကထလောကအတ္တစရိယပေါ့။လောကဆိုတာတတဝါကိုဟောတော့ဒီနေရာမှာနော်လောကတုံးမျိုးဥစဉ်ကဗုဒ္ဓကုံတော်မှာလောကဝိတုကုံတော်မှာလည်
pong thana do ten khara do ma yu ba bu phaya law ha prathama song a chin ga lokana sariya ta loka long chan da ong mimi ma le be ta pi nyu da nyan go ya si ong နောက်တတ္တဝါတလောကလုံးတတ္တဝါတွေကိုကောင်းစားရေးစီးပွားရေးကျန်းမာရေးပညာရေးနောက်တန်တရာမလုံးမြောက်ရေးဆိုတဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုကျင့်ချင်းအဖြစ်လောကတ္တစရိယလို့ဆိုပါတယ်နောက်ဒုတိယစရိယကတော့ညာတ္တစရိယညာတ္တစရိယဆွေမျိုးပါ ญาติอัตตสริยะซุยမျိုးကိုကျင့်တယ်ဖရာလောင်းကဆွေမျိုးကိုလည်းဆွေမျိုးတို့ရဲ့စီပွားတွေရေးကောင်းစားရေးအတွက်ကျင့်ကြတယ်နောက်နံပါတ်3ဖြစ်တဲ့ဗုဒ္ဓတ္တစရိယဖရာဖြစ်အောင်ကျင့်တယ်တန်လေးအဖြစ်ဉာဏ်ဉာဏ်ပညာရအောင်ကျင့်တယ် Dabi nyuda nyambi nya jima song pita
nyambinyago ya on jin na na bauda da sariya bauda phaya na phaya phyaung jin na da da la ya da be na bauda so de niya ma le be tou myu shi de tawa ka bauda ye pisi ka bauda ye khu tamma tam bodhi bauda di niya ma do tamma tam bodhi bauda mya so phaya ko so lo ba tawa ka bauda pisi ka bauda ko so lo ba na sariya tong ba di sariya tong ba ha kuna parami 10 ba ne so yin le adudu ba be kuna saga swin chin chin 5 ba parisaga so ye dabo chin adudu ba be mya so phaya phaya long bowa dong ga di sariya tong ba ko jin khe de sariya so a jin ba a jin ko jin daw naw song phit de bodhidha sariya a phit ya aw jin de so da bhavana 4 myo ne jin la khe de bhavana 4 myo so da number 1 ga tapa tambara bhavana no tapa tambara bhavana number 2 ga nirantara bhavana nirantara bhavana number 3 ga sirankala bhavana sirankala bhavana number 4 ga takissa bhavana lo bhavana 4 myo jin la ka အဲ့ဒ ီ 4 မျိုးထဲမှာပထမဦးဆုံးဖြစ်တဲ့တပ္ပတံပါရဘာဝနာရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုပြောရမယ်ဆိုရင်အလုံးစုံသောပါရမီတွေကိုပါရမီရဲ့အစအုပ်တွေကိုပြည့်စုံအောင်အားထုတ်ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်ပါရမီအစအုပ်တွေကိုပြည့်စုံအောင်အားထုတ်ခြင်းနော်ဖရာလောင်းဖရာဖြစ်ဖို့ဆိုတာ ဖျားဖြောင်းကျင့်နေဆိုတာပါရမီပြည့်စုံအောင်ကျင့်ရတယ်အားထုတ်နေနေရမှာပါရမီ10ပါးပါဝင်တယ်ဥပမာပါရမီတစ်ခုဒါနပါရမီဖြည့်ကျင့်နေဆိုရင်နောက်ကပါရမီ10ပါးအလိုလိုပါဝင်အောင် ဖြည့်ကျင်ပြီတာဖြည့်အောင်သူကဖြည့်ကျင်လာခဲ့တယ်ဖြည့်ကျင်လာခဲ့တယ်လှုပ်တော့မယ်ဆိုရင်နာဒီလကိုလည်းဆောင်းထင်းတယ်မပြတ်မိမိရဲ့ အလှူဒါမမှာမပြတ်အောင်ဆိုပြီးတော့အဋ္ဌံလည်းပြုတ်တယ်။ဆုံးဖြတ်ချက်ခိုင်မအောင်အဋ္ဌံလည်းပြုတ်တယ်။ဒါနပြုတ်တဲ့နေရာမှာဉာဏ်ပညာပါတယ်ပဲပညာပါရမီလည်းအလိုလိုပါဝင်တယ်။နောက်ဆွဲကောင်းကောင်းနဲ့ဒါနပြုလုပ်တဲ့အတွက်ဝိရိယပါရမီ လဲပါဝင်တယ်နောက်ဆင်းရဲ့ဒုက္ခမှာဒီခန္ဓာဒီခန္ဓာဒါခန္ဓာပါရမီလဲပါအောင်ဖြည့်ကျင့်တယ်ရောတလူလုံးတလူပြောမှန်ရှင်းအောင်ကဲ့ညီအောင်ဆိုတော့ဒီစာပါရမီဖြည့်ကျင့်ဖြည့်ကျင့်တဲ့ဒီစာပါရမီလည်းဖြည့်ကျင့်မိတာဖြစ်တယ် နောက်ခုနကအတိဋ္ဌာနပါရမီပြောခဲ့ခုနကနေခမပါရမီပါနေခမပါရမီမှာဘဝနေကနေကဆိုတာဘဝမှာတတ်မှတ်တဲ့တဏှာမှာလွတ်မြောက်အောင်
no dana bida kama, dana suda kama, suda luda kama, pia longa, suge, no nekama paramiga tadiya ko, daitam paramiga, namba sipsima. Now meta le baong, dato varia bo. Tadu ada bahwa jiwa chana lu dan meda, dana lu dan meda, sik lu le, pawin si de. Nau sompi de, ubeka parami. Yadan chen masi be. Lobi suwin, yadan chen masi be. Nyi nyi pi ong, lu dan lu de. Jadang cemas ni awam, parami gede pihjin deh. Tanah parami lor sini, ubah kah parami di tanah parami tak kuda. Lalu deh bima, naga parami se, parami kubang, pawai awam, pialang naga pihjin deh. Adik lo pihjin apa sih? Di parami se balong biasa awam pihjin naga berkena. Dapat dambara, pawana lo kobar deh. No dapat dapat dambara. No, barami asal itu biasong atau dapat atau cing di bayar. Now nampak ni kata nirandara bawa na apa? Nirandara soalan bawa dai asal mabiat malah atau cing di bayar deh. Barami piala barami pida kama. Lumi dah siapa dia bawa biar dia pida nak. Ini bawa sahaja sahaja mah, bawa lain bawa lain mah, barang ini, pihjin naga. Di lu bawa sahaja sahaja, amian mah biar pihjin mah. Soal atas biro, di tapi juga nyanyi lagu yang sih naik. Di asal mah biar bawa sahaja sahaja, bawa lain bawa lain mah. Asal mabdi asal dia kerja dua jam, dan binyu dah nyanggu yasih naik deh. Lalu ada kerja siapa deh, kerja suhara deh. Nak saya yang dah nama dia deh, siapa usui awam, kalau yang dia tahu. Di ni dan dalam bawah naik jam, asal mabdi asal lagi. Asal mabdi asal lagi mah, barami deh. Tetapi pih dua deh, dah bongsi pih dua deh. Tapi orang nasib lain mah, semua ada tapi lor. Tapi yang nanya nak gaya si si ni ni. Nampak nampak dong si deh, si rangkala bawa na, si rangkala zaman acheng jaja apa, acheng biao, pihjin ya deh, lady acheng ni kawal deh biao. Piyam pihjin lah soin, lain yang ni kawat ada, biang piya ada, no, acheng biang pihjin ada bawa nama. Piya longa, panem pihjin lah lain yang ni kawat ada imba, dekai, tadu wan itu cutno meso, tapi yuda nyanyi kita tadu wan itu cut me, acheng ada lezeng awa ben, lezeng awa ben, lezeng ane ben, lezeng awa balu ben. Jauh gado, jauh iba, lini jadi kau pada jauh gado, mana lizengah ni, ini mada ni le. Tapi mana, adi lizengah ni mana, lini jadi kau pada iya, suan ah, parmi suan ah, seria suan ah, di perisaga suan ah di bawah. Bangsi itu ada dua jauh, ini mana matanya, ada dua degu, dua degu guna, cuci nai le. Lelaki gugur ni, cuma luar dah. No, yang ni dua, wini dekat apa gugur? Binyak tanah ni, no. Tukar ni, abis dia mana? Kau binyak tanah ni dua. Kau natah ngaya, tanah natah ngaya sih, tanah natah sih ni dia. Tukar mau ye. Ayo, pada sisi macam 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 macam, pada macam semua aneh ni semua semua, kau nak kau mati dok, kau mahu ayat dok, tanah naga le macam si naimu, tak jauh malu, pada macam si senoga, jahipi mah,
ရှင်ကိုယ်တိုင်45ပြိမဲ့တတ္တဝါတွေအတွက်နှိပေါင်းများစွာတတ္တဝါပေါင်းများစွာကျုပ်လူပြီးတော့နှိပေါင်းများစွာတရားကိုသိရှိတယ်ပရိဒတ်ပေါင်းများစွာကိုလည်းသိရှိရတယ်ဒီစာလေးပါးကိုသိရှိရတယ်ဒါစီရံကာလကြာမြင့်၄ဒင်းချင်းကဘာတိုင်ကြာအောင်အထုတ်ရတယ်ဘဝနာပါ ตานัมมะตุงภาวนาสีรังกาละภาวนาบ่นัมเบอร์4ก็တော့นอกสงขึ้นเนี่ยนัมเบอร์4ก็တော့ไตกิสสะภาวนาไตกิสสะภาวนาဆိုတာไตกิสสังဆိုတာยูยูดิดิบ่ยูยูดิดิอาทุจิยูยูดิดิเลเลซะซะอาทุพะยาหลองลุมิดายัตติบวะยาติยัปปิเตนอกปาตมีผิดเนี่ย ဖြည့်တိုင်းဖြည့်တိုင်းဘဝတိုင်းဘဝတိုင်းမှာယေယိုတိတိလေးလေးစားစားဖြည့်ကျင်ခဲ့တယ်မယုံမတိတာမရှိခဲ့ဘူးယေယိုတိတိလေးလေးစားစားနဲ့ပါရမီဖြည့်ခဲ့တယ်သူတော်ကောင်းတရားနဲ့အညီယေယိုတိလေးစားစားဖြည့်ကျင်ခဲ့တယ်ဒါကြောင့်မလို့နံပါတ်၄ဘဝနာကတိုက်ခိစ္စဘဝနာယေယိုတိတိအာထုတ်ရမယ် เนาะสริยะ3ပါးဒါဖះလောင်းတတ္တဝါတွေနဲ့ပထမဆုံးဖြစ်တယ်တတ္တဝါတွေရဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာရတဲ့ခုနနီးအမျိုးမျိုးအာထုတ်နေရတယ်เนาะပါရမီတွေ10ပါးလုံးပေါင်းရအောင်အာထုတ်ရတယ်အဆက်မပြတ်အာထုတ်ရတယ်ဒီဒီချင်းကာဘာရတိုင်းကြောင်းအာထုတ်ရတယ်เนาะ ယောယောတိတိလေးစားတတ္တဝအာထုတ်ရတယ်ဖြစ်ခြင်းရဝိတန္တရမင်းဘဝတုံးကပါအနည်းငယ်ပြောရမယ်ဆိုရင်ဒီစရိယာစရိယာအုံမျိုးဆိုအကျင့်သုံးမျိုးဆိုတာပြောရမယ်ဆိုရင်အရှိပါဒါစရိယာဆိုတာ 95ပိဋကဆိုတဲ့အဲ့ဒီစရိယပိဋကဒါအဲ့ဒီကကိုစရိယနာမည်တွင်းတာပေါ့နော်ခုံဟောမယ်ဆိုရင်တော့နော်ဒါလားနလားဟောမှာပြီမှာမဟုတ်တော့ဒီကနေ့ကတော့လူဝင်အတိတ်ပဲအချင်းချုပ်လေးပဲဟောပြပါမယ်ခုနစရိယ၃ပါးပါရမီ၁၀ပါးထက်ဝေဒန္တရာစက်တစ်ခုထုတ်ပြီးတော့ ကြည့်ရအောင်မယ်ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်ဝေတန္တရာအမိယရှင်အကြောင်းဝေတန္တရာဆိုတာလူမွေးဖွာကနဲ့လန်ခီကုံတယ်တို့ကုံတယ်တို့ရဲ့လန်ခီအကြောင်းမှာမွေးဖွာခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်လူကဝေတန္တရာလို့နာမည်ရတာပေါ့နော်ဟိုအရင်တုန်းကခုလိုခိဘောဆေးယုံတို့ဆေးတို့ဆရာဝန်တို့မရှိတော့ မွေးခြင်းနဲ့အနေအရမွေးမွေးခြင်းမွေးအချက်ဘယ်ချိန်မွေးမှမတိလိုက်ဘူးအချို့ကတော့လမ်းမှာမွေးအချို့ကတော့အိမ်သားမှာမွေးအမျိုးမျိုးမွေးကြတာပေါ့ဒီဝေဒန္တရာမင်းကလူမွေးကဒါလမ်းမှာပဲကုံတယ်တို့ရဲ့ခီးတွားခီးအကြမ်းမှာခီးတွားရဲ့လမ်းအကြမ်းမှာမွေးပွားခဲ့တယ်ဒါကြောင့်မလို့ဝေဒန္တရာလို့နာမည်ရတယ်အဲ့ဒီဝေဒန္တရာမင်းဘဝ မေတော်ဝမ်းမှာကိန်းအောင်နေတော့မေတော်ကအလှူအဒန်းလှုပ်ခြင်းခဲ့တယ်ခုနတာလေးရဲ့ပါရမီစွမ်းအားကြောင့်စရိယစွမ်းအားကြောင့်ရှေ့ဘဝပါရမီများစွာဖြည့်ခဲ့တဲ့အစပါရမီစွမ်းအားကြောင့်နောက်ဆုံးဖြည့်တဲ့ဘဝဖြစ်တယ်ဝေဒန္တရာမင်းဘဝမှာစွမ်းအားကြောင့်တို့ရမေက ကိုယ်ဝန်ဆောင်နေတော့မှာပဲခန္ဓာအလှူဒန်းလှုပ်ခြင်းခဲ့တယ်။ဥစ္စာမရှိတဲ့သူတွေအနာရောဂါနှိပ်စက်တဲ့သူတွေအိုမင်းမဆွတ်တဲ့သူတွေခေတွာရံပုံသားတွေစီစဉ်ဥစ္စာပြည့်စုံဆုံးတဲ့သူတွေစီစဉ်ဥစ္စာမတိုင်းစက်တဲ့သူတွေအပေါ်မှာအဲ့ဒီလိုပုံကိုယ်တွေထမ်းမှာလူကမေးကလှူလိုက်တယ်။
Now, mui pua bi de nao shi ni lau ya da kama shi shi ni ayo ya da kama duga senza de ngadi asukan bogo shi lame suyen na nalong gole shuga me nalong na gole shuga me mia long gole shuga me dale shuga me duwe de le shuga me subi do ใส่อาจารย์ผิดแก่นอกสงอาจารย์ก็တော့ลูจุนบวชผิดอ่ะบ่สิลูยะยินลูจุนบวชผิดอ่ะบ่สิผิดๆผิดบ่สิลูยะยินတော့ลูแม้สุบิတော့เอ้อลูရှင်းเนตยั่วกันเนี่ยนะอาจารย์สีแก่เลยนอกတော့มาจาขึ้นมาเว้ยเปยิ้นผิดละเลยลูเยพระคําเม้တော့ ตังสีเมนจีกะตุกูทีนันท้วยอัตตะลูเปยินผิดละเปยินผิดละดอกโหเบกะต้ายปี้ดิลูกะทันกะเล็งกะต้ายปี้ดิลูกะทันเซ็นผู่ดอลาลูกขันดอกอาลองตีปี้ดอกมาเบกะเล็งกะต้ายโมคองเยชะโลคุณะ ไซปิวเยมาผิดတော့လူတိုင်တူပြီးတာเนี่ยဆင်းရဲရတယ်မိုးရွာစင်ချင်းခုနဆင်းပြူတော့ဆင်းပြူတော့ဆင်းရင်တော့မိုးကောင်းမယ်မိုးမှန်းမယ်မိုးကောင်းမိုးမှန်းမှာไซปิวเยတွေကောင်းမယ်ไซปิวเยတွေကောင်းမှာခုနစီပွားเยတွေကောင်းတဲ့တွေအလုပ်ဖြစ်မယ်စီပွားကောင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်မှာဆင်ပင်ရခစားရမယ်ဒါကြောင့်မလို့မိုးရွာဖို့အဓိကကြတော့ဆင်ပြူတော့လူတယ်အဲဒါကြောင့်တို့လူလာလူခံလာလူခံတော့ ဝိတန္တရမင်းကလှုပ်လိုက်တယ်ခြေကြီးပြူပြူနဲ့ရေးစေကြပြီးတော့လှုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါလို့လှုပ်လိုက်တဲ့ချိန်မှာမြေကြီးကတုံလှုပ်သွားတယ်မြေကြီးကတုံလှုပ်သွားတယ်ဒီဆင်ပြူတော့ကတိုင်းလူပြည်တဲ့အားလုံးကဘယ်သူမှခွင့်မပြုလှုပ်ဖို့ခွင့်မပြုဘူး นะตุยะพระคัมภีร์ก็เลยควรอยู่ดูอ่ะหลุไล่ได้ด้วยจังตุมาเนนทุกข์ขันไล่อ่ะตันปีกันเลยเนนทุกข์ต้อได้มาเนยะนาวเซ็นพิวดอหลุไปแล้วนาวถ่าตุยะตาตะมีนี่เนยอกถ่าหลุไล่ได้ตาตะมีเนยอกนะสุสึกะปุญนะตันหลุไล่ได้ นาตุยะมีบยาผิดเดมัตติมีบยากูแลหลุไล่ได้เดตะจำเนี่ยก็ปุญนาตะอย่างยองซ้อมนี่เนาะลาอลุขันเนาะตุกก็แลมัตติมีบยากูหลุไล่ได้เดทีโลหลุไล่ชิ้นผีอามยะได้เวตุกก็คุณญาตันน่ะอหลุมันดะกูหลุไล่ชิ้นได้เด အဲ့လိုလားသူမြတ်စွာဘုရားအတွက်ဟိုနစီအစဉ်ပြုတော်တင်လှုပ်လိုက်တာအတွက်သူရဲ့ဖတ်ခမေးတော်တင်းစီစီတင်းစီမင်းကြီးကယောနင်းထောက်တင်းစီစီယကြီးကတင်းစီမင်းကြီးကသူကနင်းထောက်လိုက်တော့တင်းစီစီယကြီးကသူကနင်းထောက်လိုက်တော့ ตายดุปิฏาก็แลตุยะตาตมีหลูเวเตนสิญาณคุณวิตันตนามินตุยะตาตมีเวคุณอเมียนะอเมียสันนะอะยะตุไลเหลอเนยะตุตายะตมีตาตมีอะอเมียสันนะก็တော့วิตันตนามินเน้นทุ่ยมาเลยสุดาตุเลยเน้นทุ่ยเนยะราซาระกะตุตัมเมนะอัตตโนวะปะสันปะสันชิเปยินเนยะ တိုင်းသူပိဒတွေကိုမိမိရဲ့တာသမိကဲ့သို့တရားတည်းပြီးရှောင်ရှောက်ကြတယ်ဒီတင်စီမင်းကလည်းသူ့ရဲ့တာဖြစ်တဲ့ဝေဒန္တရာမင်းရောတိုင်းသူပိဒတွေကသူ့ရဲ့တာသမိလို့သဘောထားပြီးတော့နေတယ်ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့တာသမိတော်မှာဖြစ်တဲ့တိုင်းသူပိဒတွေကိုဆန္ဒအရာဝေဒန္တရာမင်းကိုနင်းထုတ်လိုက်ပါလို့ဒါကြောင့်မလို့သူလည်းနင်းထုတ်လိုက်တော့
Di widan darame widan darame bawa ma kuna tadami ke sun lu de so yin kuna sun ji ji nga ba de ma ba de tadami ke sun la sun ji ji nga ba so da ausa ko le sun lu de tadami ke le sun lu de sani meya ko le sun lu de Inga chile gule sunu de, na ate gule sunu de. Padama uzong. Padama uzong. Usa gule sunu de. Duya. Aslu manda de. Diwi tanya. Daung bae mok ya, miok bae mok ya, shi bae mok ya, nao bae mok mok. Manda li. Miu li ni ya, sok bi do. Lu bija ta imana ma ji je lu de na tadami ko le lu lai de duriya sun ji nga ma no tadiya ni de duriya sani phit de mati mi biya ko le lu le duriya sun yin tin ji nga ba la naw song ga do kas taw twet lai do taw de ma Tayau ti ni bido, taya pawana buaya bapa tuga. Nau dapa dapa sadar daku taji mesuanya masa naga sadar tema. Paya longa, paya longa miti la tain biu ya cende. Ya chin lo ku da le phit de ye ku tamuddara ko le ku da le phit de ya chin na twet lu twet tat tat mhaw ba bu de dhamma twet tattawa chana twet wiriya a sai pi do ku la ke phaya law na na wiriya di niya ma do ku na Wiriya ko, wiriya parami ko, parana aphi. Duya de, na aparana aphi kuna, noga parami kuba ka aluru lai la de. Na dubuwa ma, ye ku ya da so da, bawa ko sonno ya da, da da na parami phi doa de. Ye gu ye me di ubo ko le saung dong ya de ti la ko saung thain ya da twae chang ti la parami le ba de no dhamma twae tattwa le chan na twae phit da twae chang tu ko twae adika mawk twae chang bhawa nika nika bhawa si sai ma tat mat de tanha ma lu nyaw da twae chang naikhamma parami le pa win mi da phit de no no Tapi juga nyanggu, ya si dua dek nyang, no binya parami gu, papi ya si dek, no wiriya parami gu lah, tarai, tambah dua aku lebih kuda soda, dah wiriya dua rosa ya, no, tau ka amiu amiu senya amiu amiu, ai abu, yeda amiu kan ya dek, di kan ya dek tu aja, kan di parami le pare, no di sa, maya ya angku me subida. Tisa, biar tu lolo lolo lagi dah. Tisa parami lepik deh. Nampu sanya deh. Biar sanang sanya deh dah jang. Adik ham parami le bawa mida pik deh. Nampu dah tua deh. Kedeng lulu dah jang. Bawa deh dah jang. Tanah lu kedeng lulu dah bawa deh dah jang. Meja parami le bare. Nampu lu deh niyama, ku deh niyama. Selek lu deh dah jang. Nampu Ubekha parami yati bidok menebe selek lakda dua jam Ubekha parami le pare Tamiu lau ina parami seba lau Paya lau ngak kuna Tahak dan barak pawana atok cimyu Atok kaya de Nah tata wadah dua no na loga tak Loga tata wadah atok cimyu No nama ni bide Nyata dah sedia suami muda itu atau dah ha, dah dok
Aja nampak le, usah dikalau dia bida be, ngayamin buah ma, ngayamin balik ngayamin buah ma, tuya swimyuk dilun, wei buda kaba, wei buda ye dicap, tuya swimyuk de song wada dua jam, de song bui ma caw de dua jam dulu kot, isa sulai de, isa sulai do, muri yua do, tuya swimyuk de ko, ada sian ya de dua, china ya yau de dua jam, da swimyuk de. Siwa gule jene pia lang bawa gane, na pia pi de bawa lele mia zwa shi bale, na nau song mi de bauda da sariya pia pi ong jene bauda da sariya sora, a long bari da di bi da pi bale dau gara sariya da da pia pi ong jina be chong ni long long, nene baba, mia da yong bane pong bi bi da chong ni long long dau gara sariya jina gube. Nah, Buddha rasanya, dah tinggal. Nah, asyik biar masukin. Mias wasi dah, nah di seria tumbang masukin, cecet biar masukin, nah, dapat lem, mabih udah, nampak lem mabih udah lah, guna lah mabih mias wasi dek. Baran lady jadi kawan yang pide, baran yang pide dah dua jam. Nah, pihak pide dah dua, asyik mule, biar mule. Biar suami muda itu, cinta awam, na tanda-tanda maklumnya awam sih cinta dua jam, ni bi lambat semua kira dua jam, na biar mesuain miaswa si barai dua jam. Tiga ni apa mado, na seria domba, na miaswa piya, piya awam sih sing sih cinta de seria domba, na Loga da sariya ta loga long patama usonga na loga da sariya chi phi chin de duriya ga do sui myu ri phi chin de tatiya ga do bodhida sariya na phaya phi aung chin de no de chu se ya do ta ka do taya kwe de ma na lo ya se ya do unya de da ti du ku se ya do asin nya de da la ga tu ga nai ngan ja yauk do nai ngan ja ta ne du ku me de min ba lop ni de le lo me do du ga se ya do phaya yi ga du ga Pelu pi gelas, di seria domba ber pi gelas. Pada dah seria dua, ayam jor eh, nyata dah seria, tidak, loga dah seria. Poinga, poin baru dah lepas poin pertama kan, pada dah seria kena, paya piang je, paya piang je nak bau bau. Kau tuh nyambi nyaya om, nyambi nyabi som, jenya deh. Tanya ada, ada nyambinya di sape jangan tak di bibi mah, nanti ayah hore sahaja lo sahih dah lo, lebih dah swimyu dekoh, jibo acan awang, lo dek awang jamah ye kau awang, tanda nama lo awang ni bi lambjak ke, tu dia lo ga, no, no sama lo ga, lo ga dah se ria, tak lo ga lo, tak lo ga lo dah doa doa ngaku. Jadi, lay bidok tanah itu lay bidok daya hore subidok saya unjuk darah diri, di seria domba, mah, dengan yang tadi yang mana sembiak dua biogong siaro, purudak mini siaro dua buna rongkong lah. Uzen juga luyen dosen, babe diga hobar. Nau dah jom malu di ni ceng kunai jom bidok ceng si dua nanti kene. Daya nala jadi karena bang tu dua gang tu di seria domba. Pijin nabi do pada mau song loga dah seria tetawa alam pijin bi do no turia mimi ya suami gule canda awam. Tanah malu ni awam ni bi lambi nabi do mimi gule. Adinya kong song adinya kong dek adinya pide mimi ya dek adinya pide arada menyanggu. Tak ada demennya gua si bido dan darama siapa mak lumiok naja pasi kong dari. Kaya siapa yang alam naisu.
ကေရေးကြတော့အားလုံးပေါင်းစုံလိုက်မယ်ဣဒုပြုရမယ်အားလုံးများပြီးနော်ဣဒုပြုရမြတ်ဘုံညကိုခြေတမြင်ခေါင်းမြင်မောတောင်ဥမကကျူတာကျေးဇူးအရှင်မွေမိခင်နဲ့ဖခင်တို့အားယညာပါစေအမြဝေဤမလွေနေစာဤကာယကို Santa Beda Ko Sauna Le Malan Seya Biwe Nga I Maida Swinya Saya Dama Bhubwa Kasa Yama Raza Diwa Yaka Inda Bauma Agadana Atumayue Amya Baunya Kudala Ko Yaja Basi Amya Wehi Dodo kudala ibaunya ku amya ya jati kisido wadong dari imi bandu di la tuleye dari amu di zido alau jaja damya amya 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 yulo muja bagunglo tadu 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 alau jaja damya amya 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 yulo muja bagunglo tadu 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 alau jaja damya amya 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 yulo muja bagunglo tadu tadu